non ti impostare qua bravo grande bravissimo citte aspetta che apro tutto arrivo tanta roba a vedere porca paletta bello tecnico aspetta studio un po la linea qua si ok perfetto ok che brigata non male vai citte no enduro guardalo bella men così si fa bravo bravo cazzo mio dio ti ha salvato il ramo non mi faccio da vai vai sparabolica piccari bestini non lo diamo, non lo diamo Bomber Cazzarola, bella città Bravo Da che parte? Qui, ok Che figata Wow Che bello Oh Paraborica e dai questa era facile stavo davanti io e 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 ok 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 Oh Puh Echiva Pocadu Pocadu e questo ce la faccio e questo è il nostro corso Oh Oh Okay Bravo Ottimo Io passo qua Spera provo a passare io Aspetto Ok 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 Ok